Nyob zoo lub sij hawm no peb tab tom thaij movie rau ob tug uas txais ob tug ntxhais no. Ob tug muam no nws zoo nkauj tshaj plaws na, tsis yog ob viv ncaus thiab na. Ib tug tus ntshav ces tus luag luag ntawd ces yog txiv ntxawm Xya, ho tus uas tuav tsab txuas pem toj no ces yog txiv hlob Xya na. Ces peb hu nkawd ob viv ncaus tuaj nrog peb thaij movie ua ke thiab na. Ob tug no zoo nkauj tshaj plaws li na. Thaij no ces tus ntawd ces tus tij laug thaij rau peb na. Koj nqa ka dej koj mus tod haus. Kuv thaij mas sai xwb. Kuv tseem yuav txog kuv qhab lawm thiab no kuv tseem yuav mus thaij khaub hlab thiab tsuas no na. Kuv twb yuav pais thiab los. Thov txim na, kuv mus es muaj ntsis yoj yoj no. Yus nqa yus tau mas. Kuv twb thaij lawm es koj mus es kuv thaij koj nqa dej xwb. Qab dawb tag kawg ntsho li na. Peb cov nkauj Hmoob nyob toj siab. Tab tom thaij ua movie na. Tshuav kuv daim no kuv haus ib pas xwb koj haus mas haus, tab sis uas kuv haus huv kawg kuv tag siab siab los xwb los yog tsis haus mas kab yam. Haus mas nqa mus kuv qab los ib pas thiab mas maj nyiam. Txhais koj tsis muab hais tias los ntsev los? Twb tsis lam. Koj lam, kuv ob ib hab pom uas oo cev, oo cev muab khi ua ib pob muab. Cev no ntag los, khi ib pob no ntag mas. Ub, tsis yog hais tias muaj leej twg muab thau los hnav lawm thiab. Koj yuav huv mas. No ces yog nas na, cov nas tsuag tej na. Kuv twb tshuav ib tais ntawd. Kuv twb haus yuav xav tas thiab. Yuav thaiv khaub hlab kiag tso na. Yuav thaij no rau peb lawm xwb. Yuav thaiv khaub hlab mus thaij movie.